Thobela mo hle ka bele lona ke a le dumesha ka moka Matšhentšhi Radio ka go fela lena ke a le dumesha le batho bohle ka moka mo le theditšeng. Welcome to Mzansi Culture Show. Hey bana betšo a re thaetšeng leeto la mme o mošo wa hlalosa ka leeto la gagwe le le fetilego la nako a sa tše a phološo. Jalo o bolela gore no go ne ditweba tše dingwe di le di a tšwela le tše pedi di alwa ba di lebeletše mo pele ga bona ka morago di a nyamelela ba se tsebe gore na di nyameletše mo kae. A re mothetšeng ko wa latela le yena re motšere ka kua go Matšhentšhi Radio ka mo go ditshwaelo re kwe gore na ba re le fetšona di sa fiša subscribe bana bešo. Ke a leboga mohle ka bele theditše, ke a le leboga ka moka ga lena ba le theditšego. Danko ke a dumedisa ka terene ntate Mkoto, ke dumedisa marena, ke dumedisa basebetsi mmoho le wena, ke dumedisa mathisi a re ohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste wa Nazarete. Ntate Mkoto ke kopa ho kena cliping ya mme wa Mokhelele, ke sa hopola kapa ke mme Mantswaki. Mme nkile ka kena ka hare boemo bono bo keneng ka hare ho bona, mara jwale nna ke ne ke soka ke pholoswa, ke santsane ke etsa tsona tsena tsa lefifi. Balamo ba ka ba babedi ba le ba tla mona ho ntate, ke ausi ya moholo ho ntate ke na motho ngwana bo 6 habo, ausi ke ngwana bo 2. Go tloa mono ena e mong kgaitsedi ya hae ke a o fela ke ngwana 10 number 10. Ba fihla mona ba re ba tswa ngakeng kae ho ntse ho thwe ba tena ba sa dule le banna ka baka la gore ba na le sefifi. Jwale ba tshwantse ba tlo hlapa mona haka, ene ntate e ne se yena ngwana moholo wa ntate habo, hore a se yena ngwana motona re ke tšho jwalo, a se yena a moholo. Ba teng bobuti ba hae ba bararo ka nako eo, bobuti ba hae ba bararo ba teng ka nako eo, yena o moraonyana kwana. Ba re ba tlo etsetsa mona, ene jwale he nna e wese batho bao ba babedi bano ne ntse ba sa nrate totally, ha ba nthabele. Mara ka ha ke ngwana bo bona, ke la ka tlameha ho dumela. Nna ebile he ne ke sa kenywe le topic-ing eo ya hore na ke a dumela kapa ke dumele. Ba ne ba tlile ba tlo etsa ngwana bo bona hore ba tlo etsa mosebetsi wa hore o tshwanetse a ba etsetse mosebetsi wa a ba hlatswe, hobane ha ba dulelwe ke banna. Ba nkwa kuna wa molahla, ba nkwa kwana wa molahla. Jwale ho thwe ngaka ya re ba hlape sefifi seo, e tle ga ba thola banna ba dule le bona, ba kgone ho dula le bona. Jwale ba re ngaka tseo tsa bona kapa ke ba profita, ke sa hopola ba ke dilemonyana tse morao kwana, o itse e mong le mong a rekelwe kgoho e tshweu, and then ba rekelwe le diaparo ho tloha hloohong ho tswa ka leoto. Dintho tseo kaofela di tshwantse di tswe ho ntate, ebe yena ba rekelang tsona ba hlapisa jwalo ka kgaitsedi tsa hae. Ka nnete la fihla letsatsi leo dintho tseo di rekuwe di dikgoho tseo, ha di fihla ba hlajwa dikgoho tseo ne le sa latanyana, tsa hlabuwa hwa ntshwa dijo tsa ntse ka kilaneng, hwa kopanywa le noko, ha ke sa hopola kapa le meriana e ne ba tlile le yona ba ikopanyetsa
la kena dibati ba hlapa, and then ba apara diaparo tseo tse ntjha tseo ho entswe le majwala e le moferefere fela wa lerata mona a mokete wa bona o ka nnete ba go jalwa Satertasi. Sontaha bane ba soka ba tsamaya eno a monyane na sa tsamaile a moholo a ntse a le teng mola moaka. Ntwa ile ba mona ile ya ba isele ile ba mahlo a mafubedu eno o sena motho ana ithiba ausi mola moaka a le teng. Ho bileng ke kgolwang hore yena o natena a duletse o tlo bona hore na ntho ena e ba entseng mona na e tlo sebetsa na. A dula ka nnete yena ho fihlela a e bona ntho eno ba tlo etsa e sebetsa. Ya ba ntwa ena pakeng sa ka le ntate hwa lwanwa se ntho go bapala. Okay, a tsamahe wa fela lerata leo ntate a robala a kgale ya ka taba go jwale o nanwile ntho tseo se reng se ba dinwa se. Ya ba ka Mantaha ntse re dutse le ntate ne le motho ana itshebetsa. Ha ntse re dutse re ka tlung ka dining room ha re tsebe na tweba tsena tse pedi di hlaile kae. Tsa fihla tsa lwanela maotong a rona mona tsa kampana. Batho ba Basotho ba tla utlwisisa ha ke re batho ba kampana na ba tshwa ho ke bolela jwang. Ditweba di eme ka maoto di otlana. Ha ona le motho hala ko re sa re those fela re di shebile re itse re sa kgone ko ho sena le motho ana na hore a di raye kapa a etse jwang. Ha di nyamela moo ha ona le motho a tseba hona di nyametse tsaya ho kae. Ha ona motho a ka supa ka supa di nyametse tsaya kwana kapa tsaya kwana kapa tsaya kwana. Ko re ila ba mohlolo ona. Ha le ka ba la dikela letsatsi leo la Mantaha ya qala hape ntwa ena kore ke bua nnete ha ke re ke ne ke qala ho bona hore motho mahlo a hae a hola. Ntate ka fumana a ntshitse mahlo ana a le maholo a le makana a le maholo le mahlo a maholo. Ko ke mo makalletse hona motho o jwale a fetoha ka sefahlong sa hae a tswa tshobotsing ya hae mahlo a ya ba makana ho baneng jwale ka mokgontwa eo e ne lwana ka teng. Jwale ngwaneso lenyalo le thata le boima ka re lenyalo hobane tse ding tsa dintho la o ntso di bona hore ena e kekebe ya loka kapa ena ha se yona kapa ena e tlo tla e kenya moferefere. Ha o sena motho a emang le wena ha ona ntho o tla etsa hoba wena o tlile ka kgomo motho enwa batho bana ke bana babo o batla ho ba khotsofatsa. Ke bana babo batla ba khotsofatsa jwalo ka ke tjho ke re nna ha ba ka ba nsheba le nsheba hore nna ke tlo ke a dumela kapa ke etsa jwang kapa ke re nna ho nna bana ba sa batle ya ka kapa tjhe ya ka. Ba bua le ngwana bobo ha o re molamo eno ha o atella ho tella ke ntho a bona enwa a monyane e leng yena wa o fela ngwana wa 10 wa bo10 ha ga bona ba le jwalo ka o fela e le ngwana le jwalo ho mamelwa yena
ha re ntho e ba tjena tshwantse be jwalo bo buti ba le bo busi ha ona hore ba ka fetola ha itse e ba tjena e ba jwalo o ka etsa ntho e ratang jwale ke bophetse bophelo bo bana beso ba sono ba o phediswa ka mokgwa oo ke batho bao ba etsa ntho e ba e ratang mona ka nako ba e batlang ke ne ke sena essay bana beso ba jwale ke bana ba mona ke bana babo ebile teng ha o so phusitswe ebile o phusitswe wena ha ho nna ebile hoba ke nna ke la ka phuswa ke le mong tate ha ka ba phuswa dintho tsena ba batla ho di etsa kankane mona ho ntshetsa wena ntho ena ya hore o nnore ha o sa kene taba tsa badimo ha o sa itsang go ba etsa ntho tsena hore ba swetse wena ba o etsetsa hore o swetsa wena ba bontsho mo ke ha bo bona wena ga ona essay ke ha buwa bona o tlo ntjwetsa hore na ha ebe ntho ena e ne se ntho ne ba e plenne ya ntwa ena e ne ba itlisitse ka go lelapa le hobaneng ba sa ya ho bo buti ba bararo ba bona ba kgetha ho tla mo ene he hara lelapa lena ho nontse o sena kgotso hantle e ne se lelapa le nka kareng le ne le na le kgotso jwale itse ba fihla ka ntho tseo tsa bona tse le ba fihla ba di etsa mo ba senyeha le ho feta ke nka thuthu ka mora ntho tse jwale ke nka thuthu beke nyena ke ile hara beke one lata beke e tlankile neng one lata jwalo e ba e le ntwa ya mehlaena go mona e ne le baeskopong go batho ba shebella ile mo ba shebellang baeskopo teng ya ntwa ya lelapa teng ka mora ditweba tseo ho ba di lwane mo ho kile ka ba ka elellwa hore ntho ena ho tloha from the start e ntsetswe ke bona e nentse le ntho ena e ntsetswe ke bona jwale ngwaneso lenyalo le thata le boima le bohloko ho ka ba molemo haeba ntate o phusitswe le tle le tshwarisane ntho ena jwalo ka kutlwa wena ka nnete ka go lelapa lao hona le kgotso mona le lapeng lena ila ya qetella e le teng kgotso eo ka morao ba nna ke pholoswe le ha yena ntate ana sa pholoswa ila ya qetella e ka iteng pakeng tsa rona re le babedi mara he ba ntse ba tla kgaitseditse ba tlo e fuduwa nna ke se le taba go jwale ke dula mangweleng hore ke tle ke pholowe hore bophelo ba ka bo tlo bo be hantle ka go lelapa le ka nnete ngwaneso lenyalo le boima hore ba jwale e ya bonahala ntho ena e tlang ka ga lelapa la hore e tla le ho hong e ya bonahala hore e tla le ho hong bana kutlwisisi batho ba ntse ba sa tle all along ha hao la o ntse o le bokae ba sa batle ho tseba hore na mo o dutse mo le jwang ha ba qala ba utlwa fela hore o fumane bodulo mo ba soka ba tla le ka letsatsi le leng ba se batla ba tloetsa mekiti ya o qhala madi sho hai ngwaneso tate modimo a o sireletse ka nnete a sireletse kgotso ya lelapa la hao le ntate le tshwarahane le rapele ka thata le tle le hlole serase bana jwale ho bonahala hore ha ona ntho ka ba etsa o ile o bontate molo ba o lahlela matsoho
lla le wena ngwaneso ke se ba bohloko bo leng ka go bona ke tswa ho bona ba hore batho ba tlo tla ba etsa rata se ka ra ntlo ya hao ka mona ha ba o rate le ho rata wena ha ba o batle ke a leboha Mathisi ya re ke a leboha ntate Mpoto.